kuidas me kõik oleme üksteisega seotud. Nii füüsiliselt kui vaimselt ja eriti emotsionaalselt. Tänane saade tuleb emotsionaalsetest vahekihtidest, mida üks kallis vaataja minu käest küsis, et ma räägiksin nendest rohkem. Emotsionaalsed vahekihid, füüsiliselt seotud. No kui siin keegi füüsiliselt ikka kinni seob, eks sa siis ikka saad aru, et sa oled tooli küljes või laua küljes või voodi küljes või tuppa kinni pandud. Aga emotsionaalse siduvuse väemäär, mis asetseb justkui nagu kihtidena meie alateadvusväljadel. No ilmselt läbi näidete saaks ainult aru, kuidas see on nii. No toome ühe näite. Näiteks siukene ilusa seas naisterahvas, siuke kodukootud olemisega ja küpsetab miimis. Hirmus on ju. Ja kõik tuleb väga hästi maitsvalt välja. No kõik on nii hea. Sõbrannad käivad tema juures külas ja inimesed tellivad seal saiakesi ja kringleid ja seda teist ja kolmandat. Aga kallis koduperenaine, kes sa küpsetad nii maitsvalt, et kuidas oleks ühe isikliku väikse kohvikuga? Minu unistus. Ai, ma teaksin, millised lauad, toolid, laud, linad, kohvikannukesed, sellised. Aga no, miks sa nagu ei tee siis seda kõike juba? Nagu, miks sa oled endiselt kodus? Ma köögi seinte vahel ja ainult mõned üksikud suukesed saavad sinu palukesi maitsta. Noh, ei mina saa, mina ei tea raades mitte midagi tead. Noh, aga sul on ju soov, sul on ju unistus, sul on ju hele sinine unistus ja sa oled ju sellest tegelikult nagu nii kaugel. No see on sama hästi kui loodud, sest et su köök on juba kohvik. Siin on soolased saiaksid, siin on magusad saiaksid, siin on pontsikud, siin on kringlid. Sa oled juba kohvik, nagu, kui sa veel nagu aru ei saa, sa, nagu juba oled. Ei no mina, mis nüüd mina? Tead, mina kardan kohe niimoodi nagu, mina kardaksin kohta üürida. Üüriga kaasnevad ikka seda teist või kolmandat ja, aga miks sa kardad üürida? No rahasid kardan, aga miks sa ka raha kardad? Vaata, nüüd ongi need emotsionaalsed vahekihid nüüd hakkavad tulema. Kardab üürida. Nii, eks, hakkame lähemalt vaatama. Kardab üürida, aga mis on sul üüri vastu? Raha, kardab raha, aga mis on sul raha vastu? Ei ole, ma võiks tulla ja minna ja kõik on nagu võiks. Aga miks sa kardad raha? Ei, no ma raha nagu ei karda, aga ma kardan nagu võlgu jääda. Nii, aga mis oleks võlgu jäämisest? No häbi ja piinlik ja... Aa, vaata, nüüd me saimegi aru. Ehk siis hirm... Võlad, nagu võlgu jäämine, häbi piinlikust tuli hoopis välja. Kohvikus pole enam juttugi. Saad aru? Kohvik kodus ära, häbi ja piinlik tuli juba nagu välja. Eks siis need ongi, võtame ära hirmu, üürida. Võtame raha, jutustused, kas raha on hea või halb või midagi. Neutraliseerime ära raha, kuhu me nii me jõuame. On ju. Hirm võlgu jääda. Mis siis on, kui võlgu jääd? No häbi ja piinlik ja... Aga kas see on sinu häbi ja piinlik? Kes jäi võlgu? Kellel on häbi piinlik? No jaa, tegelikult jaa. No mul vennast näed niimoodi. Ma ei tea, mis ta tegi. Võibolla mängis kasiinot või ma no igal juhul kõigi käest laenas kokku pärast jäi võlgu ja siia maani ma maksan tema võlgu ja... Aa, kohvikus pole enam juttugi. On ju nii. Nüüd ongi häbi ja piinlik on hoopis venna pärast. Vaata, kuhu me jõuame, see ongi see füüsiline seotuse määr ja emotsionaalne seotuse määr. Nii, aga... Ja sinna nii see jutt jääbki. Sest et tuleb välja hoopis on vennas, kellel on palju võlgu ja siis see naisterahvas aitab oma vennal neid võlgasid maksta ja aegajalt õnnestub ja aegajalt vennas võtab juurde ja see on nagu selline. Ja noh, aga kui jutuga minna selleni, aga kui vennas ei oleks võlgu, vennas hoopis nagu kingiks sulle, et kallis õeke, ma annan sulle pool. Sa pane pool ja ava oma kohvik, mis siis oleks.
Ei, noh, ei tea. No tead, ma raamatupidamises ma olen nii loll, ma tean munadest, kanadest ja piimast ja jahust ja pärmist ja kuidas seda võluda ja kuidas kerkima panna, aga no vaata raamatupidamine, numbrid. Et plussid ja miinused ikkagi kardab ja raha. Ja kellele see raha kartus siis nagu kuulub? Ei noh, ema isa juba ütles, et võlg on võõra oma ja kõik puha ja ei tohi niimoodi nii-öelda. Ühesõnaga tuleb välja hoopis, et see raha ja raha nii-öelda pigem ikka nagu varblane peos kui tuvi katusel ja olen oma varblasega ka rahul seal oma kodu köögis ja nelja sõbrannaga, kes käivad mul iga päev saiakesi söömas. Vaata, lugu ongi selles, et ühel ilusal momentil ka tuleb varblane lahti lasta ja oma enese teekonnale minna. Ja nüüd ongi seal, et seal on häbid, hirmud. Vend on süüdi, süügiht, kui vend on süüdi, siis olen ka mina süüdi, sest et mina olen ju tema õde on ju. No, ehk siis seal tulevad kõik need emotsionaalsed kihid, tuleb niimoodi lahti võtta ja vabaks anda, kuni ühel momentil sa näedki, et sul ongi see kohvik juba olemas. Ja sa toimetad ja teed, mida sa nii kui nii teed. Võtame teise näite. Tänapäeval on väga populaarne rääkida naistest, rasedustest ja abortidest. Ja võtaks ühe loo tüdrukust, kes on rasedaks jäänud. Ja ta veel ei tea täpselt, et kas see tema see peika, kas see on tema see õige ja kas temas sellest saab tema mees ja kas ta tohutud emotsionaalsed lahingud käivad selle noore tüdruku peas ringi ja kõik selline ja ta lähebki sellele abordi teekonnale. Aga kui küsida tema käest, et miks ometi? No ei, ma ei saa ikka emale rääkima minna, sest et noh, vaata, ma olen temaga alles, ma ei tea, pool aastat tuttav ja kui ta, ma ei ole abielusega midagi ja niimoodi nüüd abielu väliselt ja kõik selline, see on ju vallas laps, aga te teate, milline suhtumine oli enne vanasti ju vallaslaste suhtes. Sa olid ju kohe küla kõige hullem lõdva püksi kummiga liitutaja olid ju, on ju niimoodi. Ma ei tahakski neid sõnu kõiki siin kasutada, mida siis kõiki kasutati, et kuidas seda nii öelda rasedaks jäänud tüdrukuid siis tembeldati. Vat, aga nüüd kui minna ja küsima, et ei, ma ei saa emale rääkida, ema hakkab pahandama. Ehk siis tüdrukust, rasedusest ja lapsest pole juttu. Juttu läheb, mis on nii ema pahandusest? Ei noh, ema mind ei mõistaks. Ta ei lubaks mind enam kodugi ja siis kui ta koju ei luba, siis kui ma lähen selle lapsega põõs alla ja siis tulevad hirmud välja. Üks asja on lapse kandmise hirm. Ei teagi, kas ma seda kannan välja, sest et meil on seal suguvõsas on tead selliseid, noh, tead, see on teissuguseid lapsi või nagu puuetega lapsi. Ma ei teagi, kas minul üldse sünnibki nagu terve laps, siis sakene, noh, sai pidu ka pandud vahepeal ja noh, alkoholi ikka, noh, iga mõned kokteilid sai võetud. No selles küll normaalselt last ei tule. Ja no ema emaks, aga isa ei saa ju minu peikaga üldse läbi, on ju niimoodi. No mis moodi ma nüüd selle peikaga nagu, noh, niimoodi. Ehk siis ei ole lapses asja. Laps on ema isas ja ema isa vahelistes ja lapse vahelistes emotsionaalsetes vahekihtides ja kõikides nendes, kui suured on selle raseda tüdruku hirmud, paanikad, ärevused, häirvused. Nii ja siis kui lähebki selle nii-öelda ei, ma ikka ei kanna seda ära, sest et noh, mind lasti ju töölt lahti. No, mul ei ole ju rahagi. No mis moodi ma olen nüüd kodus seal? Mees on ka selline, et maksab veel, ma ei tea, oma autoliisingut tagasi. Mul lapsel ei ole mitte midagi.
Mees maksab autot kinni ja maksab oma, ma ei tea, eelmise elu võlgasid veel kinni. No mis moodi mina nüüd rasedana ja mul ei ole töödki ju, on ju niimoodi. Ja vaata, nüüd ongi selles, et ei ole lapse kandmis lugu, vaid on, kogu see lugu on see, kui vale see on. Aga kui vale, vale taga on alati hästi palju negatiivsete emotsioonidega, negatiivseid emotsioone on seal palju. Iga vale taga on hunnik negatiivse emotsioonidega lugusid. Ja issand, ja kui juhtub nüüd see, mida ma veel kõige rohkem kardan, no mida sa siis kõige rohkem kardad? No, et ma ei tule toime. No ja siis ma pean minema ja nagu vallas ant kerjama sealt seda mingisuguseid rahasid või midagi. Ja ma ei kujutaks seda ette. Ja mõtle, kui mul ei ole veel rinna piimagi sellepärast, et ma ei tea, mul kahel tädil ei olnud mitte midagi. Kohe pidi hakkama pulbrite peale minema ja mõtle, mis mähkmed tänapäeval maksavad. See on ju hirmus, see on nagu hirmus. Lapse üleval pidamine on miljon raha. No mul ei ole miljonit raha, no. Ja, aga mis veel on? Mis veel on? No siis on see kõige hullem veel. No mis on kõige hullem veel? No kui juhtub nii, nagu ma ei tea, mu selle ühe sugulasega juhtus. No mis temaga siis juhtus? No tal oli lapsi, no palju lapsi oli ja no ei tulnud toime, no. Aga mis siis juhtus? No lapsed võeti käest ära, no. No ja mis siis oli? No laste kodusse pandi, no. See on ju maailma lõpp. See on terve perekonna piinlikus, no terve suguvõsa piinlikus, häbi. No see on maailma lõpp. Emale, suguvõsale, lastele. Ja ma ei soovi seda. Ma teen mida iganes, et kõik lapsed, mis ma sünnitan, ma pean sünnitama nii, et ma olen veendunud, et ma suudan nad üksinda üles kasvatada. Hallo! Saad aru, selline veendumuslik tõekspidamine, et kõik lapsed, keda ma siis kasvatan, noh, nagu otsustan sünnitada, ma pean olema kindlustatud, et ma suudan nad üksinda üles kasvatada. Ja niimoodi, et mul ei ole ema vaja, isa vaja, vanaamasid, vanaisasid, onusid, tädisid pole vaja ja meest ja mehe suguvõsa ka ei ole vaja. Siis ma saan olla nagu kindel, selline kontrollitud kindlus. No ja siis ma, lähen alles sünnitama. Vaat sellised vahekihid ja veendumuslikud tõekspidamised, mis kinnitavad need emotsionaalseid vahekihtisid siis, Ja nii need noored uued hinged sinna teise ilma saadetaksegi. Ja oi, kui palju saadetakse. Tegelikult see tüdruk ja poiss jäävad kokku, jäävad kauaks ajaks kokku ja lõpuks nad saavad seal lapsed ja nad on õnnelikud ja võib-olla nad võivad olla elulõpuni õnnelikud. Aga suhte algus võib olla just nimelt taoline, mööda kraavi äärri ja värisedes, hirmuga ja kartes. Ja sellised ongi. Ehk siis mis iganes enda elus olevat stressilist, traumaatilist sündmuste vaatate. Selle sündmuse taga juures on alati vahekihid ja ühendusest ei ole kunagi sündmusega üksi. Sündmusel on alati teine või kolmas osapool ja isegi mõnikord terve, ma ei tea, küla on seal taga, on ju, linnades, majadest ja rahvastest ja rääkimata. Ja kui te esimese kihi välja võtate, ütled, ma kardan, no mida sa kardad, nii, teeme kartmise lahti, nii, mis siis on, kui sa enam ei karda? No siis mul on imelik. No teeme imeliku lahti. No koristame imeliku ära. Mis nüüd tuleb? No nüüd mul on häbi siin. Nagu issake, nagu kõik said teada. No teeme häbi lahti. No mis siis nüüd juhtub? Kuule aga kõik elavad oma elu, keegi ei näegi mu häbi. Mina ainult arvan, et mul on juba häbi. Nii häbi on lahti, on ju. Kuule aga ma ikka olen nii nüüd süüdi. Et ma tund, nagu ma mõtlesin seda nagu 10 aastat. No okei, võtame süüga maha. Nii, mis siis on? Kuule aga... Kuule, aga nüüd ma saan elama hakata. Ehk siis need ongi see samad kohad, kuidas sündmus
emotsionaalsete emotsioonide vahekihid tuleb lahti pakkida, kuni sündmus ehk trauma pääseb välja ehk vabadusse ehk muundub vaba energiaks, et sa saaksid seda taas oma elus eluloo raamatus järgmistes sündmustes aktiivselt kasutama asuda. Mida rohkem on sul elust, elu jaatavalt, elu tervelt läbi läinud sündmuseid, seda elukogenum sa oled. Ja miks mindi vanasti ka elukogenud väga elutarga naise juurde nõupidama või väga elutarga mehe juurde nõupidama, kui sa ise oled oma sündmusega ummikusse jooksnud ja sa ei saa enam endast maastega mütsist aru. Mütsist ei saa aru. Müts ütleb, et suvi on väljas. On nii. Ja mida vabamaks ja läbimindumaks sa oma elu sündmustest saad, ka nendest sündmustest, mis olid tegelikult su ema isa sündmused, sest et üldjuhul sündmused ja need samad emotsionaalsed vahekihid ju pärandatakse. Nagu ma ütlesin, siin üks õde, kes oli oma vennaga. Ja see vend oli selle loo veel saanud sealt. Kuid me iga üks saame eraldi keha ja me iga üks oleme tegelikult oma mina olen isiklikult teekonnal. Ja see juures me alati oleme ühenduses oma lähikondlastega, sugulaste, tuttavate, vereliinide, hingesugulaste ja muude väga-väga lähedaste inimestega. Ja me kanname ka nende emotsionaalseid vahekihte ise seda teadmata. Sest et vaata, temaga juhtus nii ja oi, mina ei taha temaga. Vaata, temaga oli nii, oi, mina seda ei taha, ei ole elamine. Ma lähen, ma teen läbi, ma komistan, ma kukun, ma pühin püksipõlved puhtaks ja ma ikka lähen ja teen seda, proovin uuesti sinni kaua, kui ma lähen läbi. Mitte et jonni pärast, et ma tõestan, et ma ei sure läbi sündmust ära, vaid see, et mida rohkem, ma mainin veel kord just nimelt negatiivsete emotsioonide vahekihid. Meil on vaja rohkem saada positiivsete emotsioonidega vahekihte, mil aitab meil leevendada ja elu naudingulisemalt ja kergemalt ja külluslikumalt tunda nende negatiivsete emotsioonide kihtidega. Aga kui meie elu koosnebki ainult negativismist ja sellest, mida me kõik ei taha ja mida rohkem me seda korrutame, mida me kõik ei taha, seda rohkem me seda ellu kutsume. Sest et samal ajal, kui sa korrutad, mida sa kõik ei taha ja mis kõik on valesti, siis jääb ju ütlemata see, mida sa tahad ja mida sa soovid, jääb ju ütlemata. Aga realiseerub kõik see, kuhu sa oma tähelepanu pöörad. Miks teie hirmud lähevad realiseerumisse? Sest et te pöörate sellele niivõrd suure tähelepanu ja energiat. Ja ta võtab lõpuks nagu mateeria, reaalsuse vormi. Ja niimoodi me oleme siis, kui me pöörame tähelepanu sellele, mis me soovime, mis me tahame, mis meile meeldib, mis meile meeldib. Mulle meeldib see, ma lähen sinna, kuule, aga ma ei saa seda ikkagi teha, sellepärast Ei, kui sulle meeldib see. Sa oled terve elu nagu niivõrd seadistatud sellele, mis sulle ei meeldi, mis on valus, mis on teeb sulle haiget ja mis on vale. Aga see on kõik selle jaoks, et tegelikult ootab üks kinni kiilunud sündmus negatiivsete emotsioonidega, kinni kiilunud, kivistunud, peaaegu kivistunud, nagu sündmus ootab avamist, et sealne
nii-öelda peidus olev eluenergia saaks vabaneda, sündmuses saaks läbi mindud, mil sa saad sealt kätte selle sündmuse elukogemusliku tarkuse osise ja sa saad seda kasutama hakata. Ja minu vennaga juhtus küll see, kuid ma ei ole ma vend, mina olen mina. Ja mina lähen oma teekonnale. Ja isegi siis, kui minuga juhtub ka kõik see, mis sellega, ma võtan selle vastu, sest see on minu elu ja ma lähen sellest läbi. Ja ütleme nii, et üldjuhul ei lähe nii, nagu sa õdedel või vendadel. Läheb ikka nii, kuidas sina tõukad. Aga kui sa tõukad nii-öelda hirmuga, siis sa saad vastava tulemuse. Ja minu emaga oli nii, isaga oli nii, esivanematega oli nii ja üleüldiselt ma ei ole nagu väärt isegi, ma ei tea, elama või hingama või kohtasin ilma peal. Ei, kallis inimene. Nendel olid nende eluloo raamatud, koos nende tsenaariumiga. Sinul on vaja enda eluloo raamatus just kui teadvele tulemise osis üles leida ja ise oma eluloo raamatud tsenaariumit hakata kirjutama. Ja isegi siis, kui kõik kõrvalosa täitjad sinu, kallis eluloo raamatud senaariumis peaksid sind läbi naerma, siis tea, et nad on ainult kõrvalosa täitja rollid, kes peavadki imestama, naerma, põlgama, armastama, vihkama, tõmbama, tõukama. Nad peavadki seda kõike tegema, sest et... Selle mängu nimeks ongi ju elu ja elu mitme tahuline külgsus, nii-öelda. Nii mitme miljoni erineva külje alt me suudame elust läbi minna, seda elu tervemad ja hingestruktuurilt tugevamad me oleme. Selline suveküllane saade siis see kord. Ma arvan, et need emotsionaalsed vahekihid said nüüd küll välja räägitud. Te võite ka siin saate alla kommenteerida, kuidas teie oma emotsionaalsed vahekihte lahti pakkisite, mida te sealt kõik leidsite. Te leiate sealt emad, isad ja siis te leiate sealt sõja ja siis te leiate sealt haigused ja surmad ja sünnid ja hirmud ja kahetsused ja armukadedused ja kättemaksud ja oi. Aga see kõik on energia. Aga see nii kaua kui energia paigutub armukadeduses, siis ta reaalsust tunnetusse jõuab ka teile armukadedusena. Aga vaadake, tehke armukadedus lahti, mis seal on väärtusetus. Oi, kus ma sain sellise asja? Ema ei sa õpetasid, teen lahti. Oi, ma leian siit midagi muud veel. Oi. Ja väärtusetuse madala enesihinnangu, kus te saite? Sellepärast, et isa ütles. Oota, mida? Sellepärast, et ema ütles. Sellepärast, et isa oli nii ja ema oli nii ja vanaema ja kõik, mis seal on ja... Ei, no koolis mulle juba öeldi, et noh, sellest lamps, issakene, sellest hingest küll nüüd asja ei saa. Ma ei tea, sellist kooligi pole tehtud, kus kuhu tema võiks nagu saata või minna. Noh, ja siis te imestate, et te olete nüüd, ma ei tea, täiskasvanu ja tohud, abikaasa vaatab ilusat seelikud seal ilusate jalgadega ja te olete armukade. Aga tegelikult on... Vahe kihtidena on tulemuseks on ju armukadedus, aga selle all on teie enda lahti võtmata väärtuse teemant. Te ei ole seda kasutama hakandki, seda ise endaks olemise maailma. Mina olen ilus, sina oled ja sina ja tema ka seal seeliku ja jalgadega nii ilus ja ma armastan ennast sind ja teda ka tema jalgadega seal. Väärtus, kõik on väärtus. Sa jõuad selleni, et kõik on väärtus ja samal ajal
on see täis ka tühjus see väärtus. Aga sellest juba järgmises saates, millest ma hakkan rääkima aatonitest, neutronitest ja elektronidest ja protonitest ja kuidas me just kui kõik oleme olemas ja kõik see, mis on olemas, on täis laus tühjust. Sellest juba järgmises saates, kuidas kõigel on mõte ja selle mõttekuse sisuks on mõtetus. Nii ilus. Te saate saadet kommenteerida, jagada ja Mailise saateid ka toetada. Kõik ilusat siia kuuma, lahedasse, kaunisse Eestimaa suvesse.